Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion. Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a pagkaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lala a taga-Laoag City, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin a mangbukbukel iti Ferds Caballero YouTube channel. Maysaak met kadagiti ribo-ribo a subscriber ti YouTube channelyo. Ubingak pay, mangmangngegakon daytoy a drama iti radio. Ket ita ta addan iti YouTube, nag-subscribe-ak a dagus apaman a nasarakak ti channelyo tapno agtultuloy latta ti panagdengdengngegko kadagiti maipatpatangatang a padas ti biag dagiti dumdumngeg. Adda met padasko a kayatko nga ibinglay, ket ammok a makaipaay daytoy iti linglingay kadagiti dumdumngeg. Ilingednak laengen manang iti nagan a Lala, taga-Laoag City-ak, ditoy probinsia ti Ilocos Norte. Maysaak a gay manang, ket kaykayatdak dagiti kakabagiak ta managtulongak ngamin. Tapno nasayod ti amin, rugiak man manang ti agsalaysay. Naimbag ta nakasangpetka manipud idiay Manila, Lala. Ay na, Auntie. Idi naammok a natay ni Uncle, kasta unay ti siddaawko. Saan aya a nakapigpigsa idi pimmanawak ditoy lugartayo, idi napanak nakigasanggasat idiay Manila? Pettat ngarud, kaanakan. Isu met la gayam a kanayon a nasakit ti ulona, ta high blood met gayamen. Apay, saan kadi a nagpatpa-check up, Auntie? Ammom met ni ulitegmon, dina ikaskaso aniaman ti marikriknana. Uray ibagam a mapan agpadoktor, dina met kayat. Ay, unayen. Isu a sika, Auntie, salwadam ti salun-atmo, ha? No adda marikriknam, ibagam a dagus. Ay, kasanoak pay ngata itan? Agmaymaysaakon a ditoy balay. Ammom met nga idiay sabali a pagilian ti ayan dagiti kakasinsinmo. Wen ngarud, Auntie. Ay, wen gayam. Ayan da insan? Adda inasikasoda idiay pakaitabonan ni uncle mo. Kasta kadi. Ay na, sigurado. Apaman a maitabon ni uncle, agsublidan a dagus idiay abroad. Wen ngarud, Lala. Asiakto payen a mabati ditoy Pilipinas. Nanang, naitabonen ni Tatang. Diyo koma baybay-an ti bagiyo. Nangruna ket awankami ditoy asidegyo. Aniaman a mariknayo, ibagayo a dagus. Wen ngarud, Nanang. Wen, annakko. Ngem nagrigaten ngay ti kasasaadko ita ta awanen daydi amayo. Asino pay ngay ti kadkaduak ita ditoy balay? Nanang. Sigurado nga agsublikayon nga agkabsat idiay abroad. Ta adda ket ngarud trabahoyo idiay nga agpadpada. Ken addan idiay ti pamiliayo. Wen ngarud, Nanang, dayta ti rigatna ita, ta awanen daydi Tatang. Ngem bay-anyo, Nanang. Pagsaritaanmi a naimbag ken ni Rina no ania ti kasayaatan nga aramidenmi. Tapno saankayo met a marigatan nga agmaymaysa ditoy. Ala man ngarud, annakko. Talaga a maikawak unay ita ta awanen diay amayo. Amangan no mabagtitak pay ketdin no agmaymaysaak ditoy balay. Ala, saanyo a panunoten dayta, Nanang. Bay-anyo, dakami ken ni Rina ti mangsulbar iti dayta a parikut. Kasano ngarud ti aramidenta, Manong? Dandanitan agsubli idiay abroad. Alangan nga ibatita ni Nana nga agmaymaysa ditoy balay. Wen ngarud, ading. Ay, asino ngata aya kadagiti kakabagian ti kasaritata tapno isun ti mangbantay ken ni Nanang? Aduda nga agpayso. Ngem asino ngay ti mapagpiaran? Dayta ngarud ket. Agurayka. Ay, wen, ammokon, ading. Saan aya nga adda ita ditoy ni Lala, ditoy lugartayo? Wen, manipud naammoanna a pimmusay ni Tatang, immay met piman nagbakasyon tapno makipagladingit met. Apay no isu laengen ti kasaritata, ta isun ti mangbantay ken ni Nanang? Ngem adda met trabahona idiay Manila, Manong. Naimbag no umannugot. O di, itedta a ti masusueldona iti trabahona idiay Manila. No kayatna, di uray nayonanta pay. Basta umannugot laeng. Padasenta a kasarita a, Manong. Paayabak ditoy balay inton malem tapno makasaritata a nasayaat. Ala man ngarud, adingko. Tani, Umadanin ti flight-ta nga agsubli idiay abroad. Pinayabandak kano, Kakasinsin? Wen, Lala, ta adda koma napateg nga ibagami ken ni Manong. Ania dayta aya? Lala, insan, agtrabtrabahoka idiay Manila, saan aya? Yes, Kasinsin. Agtrabtrabahoak iti maysa a salon, ngem porsientoanak laeng idiay. No adu ti customer, adu met ti datong. Kasta aya? Kua, insan. Kastoy nay ngamin. Agbirbirokkami iti mapiarmi a mangbanday ken ni Nanang. Kaduana ditoy balay. Ta umadani ket ngaruden ti panagsublimi idiay abroad. Ha? Ket ania ngay ti pakainaigak iti dayta, Kasin? Kayatmi a sika koma ti alaenmi. No umannugotka, a? Ha? Siak? Wen, Lala. Dika agdanag ta dika malugi iti itedmi a sueldom. Uray no doblienmi pay ti mabirbirokam idiay Manila. Idiay pagpapaayam a salon no kayatmo. Oh, ala, kasano ngatan? Alan, Kasinsin, umannugotkan. Saanka payen nga umadayo ditoy lugartayo. Ngem, insan, saan ngata a nakababain a pasueldoanak kadakayo? Insan, rumbeng laeng a. Ta sika ket ngarud ti agbalin nga alalay ni Nanang. Alangan met a pumanawka iti trabahom idiay Manila, ket malibreka ditoy ayan ni Nanang. Ala't, Kasinsin, kasla tulongmo metten kadakami. Nadagsen ngamin ti riknami a pumanaw, no ammomi nga awan kadua ni Nanang a mabati ditoy balay. Ay, ala man laengen. Kaasi met nga agpayso ni Auntie no agmaymaysa ditoy. Ken dakkel ti utangko a naimbag a nakem iti daydi uncle. Ta isu ti maysa a nangted kaniak iti kuarta tapno makapanak idiay Manila. Isu a sige, umannugotakon, Kakasinsin. Ay na, agyamanak la unay, Lala. Ammok a maragsakan ni Nanang, apaman a maammoanna a sika gayam ti agbalin a kaduana ditoy balay. Agub-ubraak iti maysa a salon idiay Manila, Manang Emmy. Ngem idi pimmusay ti maysa a pangamaek, nagawidak ta dakkel ti naitulongna kaniak, isu a nakapanak idiay Manila. Agparparikut met ni Auntie idi, ta agmaymaysanto kanon no agsublin dagiti annakna idiay abroad. Diak ninamnama, Manang, a siak gayam ti kayatda a mangkitkita ken ni Auntie. Sigurado kano ngamin nga agkasungoankami. Diak metten nagpangadu a nangaklon, Manang, ta sayang met ti dakkel nga ipasueldoda kaniak. Nangruna ket ammotayo met ti kinarigat ti biag idiay Manila. Kasta unay ngarud a ragsak ni Auntie idi naammoanna a siak ti agbalin nga alalayna, Manang Emmy. Ay na, narabiiantan a napan nagpasiarka, anakan. Ngem naragsakak ta nakailiwliwagak. Kunakto met ngamin kenka, Auntie. Narigat no addaka laeng ditoy balay. Ay sus, maikenka a. Ay, wen a, nangruna ket dinak met kayat a paggarawen ditoy balay. Sika met amin ti mangar-aramid iti trabaho ditoy. Ay na, Auntie Connie. Ania ngay ti serbina a susueldoandak da Rina ken Alex no pagtrabahuenka pay laeng ditoy? Ken maysa, amangan no adda madi a mapasamak kenka ket, ay, makabasolak kadakuada a dina oras. Ay na, nag-OA ka metten. Ania koma ngay ti mapasamak kaniak ditoy uneg ti balay? Ti nasayaat, agbuyaka laengen iti TV. Wenno saan, ag-YouTube ka tapno malingningayka, Auntie. Ay, awan gayam ti cellphone mo. Nagsayaat ket koma no adda cellphone mo. Diak met ammo a kutingtingen dayta a cellphone. Ni met la uncle mo ti makaammo idi. Nangruna no agsasaritakami kadagiti kakasinsinmo a makitkitami ida. Video call ti awag iti daydiay, Auntie. Alla, nalaka laeng a masursuro daydiay. Siak ti makaammo kenka. Makaay-ayamka pay iti games no adda cellphone mo. Ay, di ibagam ngarud kadakuada ta igatangandak iti cellphone tapno maaramidko dayta ibagbagam. Ala, baybay-anyo, Auntie, ta awagak ni Insan Rina. Ibagak a kayatmo ti makasursuro nga ag-cellphone, isu nga igatangandaka. Basta siguradoka a masursurok dayta, a. Yes, Auntie. No problemo. Ako ang bahala sa iyo. Hello, Cousin Rina. Hello, Lala. Nakaawagka met. Apay, adda kadi napasamak dita? Ay na, awan, cousin. Immawagak ta adda paibagbaga ni Auntie kadakayo ken ni Insan Alex. Oh, ania dayta? Kayatna kano ti maaddaan iti cellphone, tapno adda kano met pakakumikumanna, nangruna no addakami laeng ditoy balay. Apay, ammona aya met ti ag-cellphone? Di isurok, insan. Ken maysa, mayat met dayta tapno maliwliwan ni Auntie. Nakalidliday ngamin no adda laeng ditoy balay. Sa la rumagsak no rummuarkami. Ngem, diak met kayat ngarud a masansan a rummuarkami, ta ti la gatgatangenna. Amangan no daras a maibus ti kuartana nga ipawpaw-itiyo. Sige ngarud, mangipatulodkami iti igatangyo iti cellphone. Sikan ti makaammo a mangisuronto kenkuana, tapno adda met ar-aramidenna dita balay. Wen, cousin, dika madanagan. Siak ti makaammo ken Auntie. Mano la nga aldaw, ay na, sigurado, isunton a mismo ti umawag kadakayo nga agkabsat dita abroad. Ay na, nalaka met la gayam a sursuroen ti ag-cellphone, Lala. Kunakto met ngamin, Auntie. O, ania ngay? Saan aya a makalinglingay? Nangruna ket modelo dayta cellphone-yo ita. Marigatankayo ngamin a mangusar iti sigud a cellphone-yo iti daydi uncle. Isu a modelo dayta itan. O, di saankayon a maboring no addakayo ditoy balay? Wen nga agpayso, nangruna iti Facebook. Nagadu a makitkita ditoy. Ken nasarakak payen dagiti dadduma nga am-ammok. Ay, makitayo. Ngem ne, agannadkayo laeng kadagiti makasarsaritayo, Auntie. Adu ti scammer ita. Ania nga scammer? Dagiti mangloko ken manggundaway kadakayo. Saankayo a dagus a mamatpati iti makitkitayo iti Facebook, a? Ala, dika agdanag. Wen. Ken mayat man diay games nga inkabilmo ditoy. Ay, pasaray isu ti ay-ayamek no diak pay makaturog. Basta saankayo unay nga agpuypuyat, wen? Ay, kenka, sukatam man gayam diay inkabilmo a picture-ko idiay Facebook-ko. Diay met napintas a, tapno adu ti maay-ayo, ket ad-adu pay ti magayyemko. Ay, unayen. Sige, Auntie. Dayta la gayam. Awan ti parikut. Apay ngay, di met la umawagen ti friend-ko. Kunana nga umawag ita a rabii, isu a diak pay naturog. Aldawda ngamin idiay ket no rabii ditoy. Ay, makaturturogakon a talaga. Na, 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 na. Ay, isu ngata daytan. Nay, isu nga agpayso. Ay, isungbatak a dagusen. Hello, Clint, my friend. Hello, Connie, my friend. How are you, Clint? It's good you call again. Because I promised you. I will miss you so much if I will not call you every day. Oh, you are very, very sweet. Your voice is like a voice of an angel. You make me happy all the time. Me also. I'm so happy if you call me always. You know, Connie, my day is not complete if I will not call you. Oh, is it true? But why? Because I'm in love with you, Connie. I love you so much. Me also. I think I love you now already. So, are we sweethearts already? Oh, yes, sweetheart. Oh, I love you so much, Connie. Oh, I love you also, Clint, my sweetheart. Gapu iti ayatko a saan a maboring ti panginaek no addakami laeng iti balayda, insingasingko nga agpagatang iti cellphone tapno maliwliwa, ket kasta ngarud ti napasamak, Manang Emmy. Nabiit a nakasursuro ni Auntie gapu ta interesado ket ngarud. Manipud idin, diakon makitkita a maimaymayeng wenno malmalday. Nangruna no malagipna daydi uncle-ko, ta adda ket ngaruden pagliwliwaanna. No maminsan, maliwayanna payen ti oras ti pannangan. Naimbag laengen ta addaak a kanayon a kagiddanna a mangan, isu a mapilitan a makisango kaniak. Ti diak ammo, adda met gayamen nasarakanna a foreigner a nagbalin a gayyemna, nga idi agangay ket nagbalin a kaayan-ayatna. Masansan met idin a liblibasannak. Pumanaw a diak ammo no sadino ti pappapananna. No damagek, iti kano laeng ayan ti gayyemna. Masansan payen a dumawat iti kuarta kadagiti annakna, malaksid iti binulan nga it-itedda kenkuana. Hello, Alex, anakko. Hello, Nanang. Nakaawagkayo met. Kumustakayon? Ay, nasayaat met, anak. Mailiwakon kadakayo ken ni adingmo. Pasensiakayon, Nanang, ha, no iti telepono pay laeng ti umiliwanmi kadakayo. Saan a bale, ta addanto latta gundaway nga agbakasionkami met ken ni Rina, ket kaduaminto dagiti pamiliami. Ay na, nagsayaaten ngay, anakko. Ay, wen gayam, Alex. Nakaawagak ta kayatko koma ti agselebrar iti umadanin a kasangayko. Awisek amin a kaarruba ken gagayyemko. Ket paw-itandak koma a ti paggastosko no adda pannakabalinna. Ay, wen met a, Nanang. Agselebrarkayo tapno naragsak ti kasangayyo nga uray awankami ken ni Rina dita. Agipatulodkami iti paggastosyo. Ay na, agyamanak, anakko. Daytoy siguron ti kararagsakan a kasangayko. Ay, naynayonanyo a, ta ammoyo met a nanginan amin a magatang ita. Wen, Nanang, basta para kadakayo. Urayenyo ngarud ta paw-itandakayo, a? Ay, sige ngarud, Alex, anakko. Uray sapsapaenyo nga ipatulod tapno ammok ti gatgatangek. Ay, thank you, a, anakko. Hello, ading. Immawag kaniak ni Nanang. Wen, Manong. Inawagannak, ket dumawdawat iti gastosenna kano inton ag-birthday. Kayatnan sa met ti bongga a selebrasion, adingko. Isu a wen kunak lattan a tapno maragsakan met. Wen, Manong. Bay-antan, tapno di met gumura. I-transferkonto kenka ti itedko, ta sikanton ti makaammo nga agipatulod ken ni Nanang. Wen, ading. Kunana ngarud a sobraak kano ti ipaw-itko. Naynayonak kano met ti itedko. Dika madanagan, Manong, ta uray siak, nayonakto metten. Sige ngarud, ading. Urayek ti ipatulodmo tapno maipaw-itko metten a dagus ken ni Nanang. Naladawkayo manen a nakariing, Auntie. Sigurado a napuyatankayo manen. Ay, kasano, ket naimasanmi ti nagis-istoria iti gayyemko nga adda idiay ballasiw taaw. Aya? Ne, adda gayam gayyemyo idiay, Auntie? Babai wenno lalaki? Babai. Naam-ammok iti Facebook. Nakasingsingpet sika. Nakaay-ayat a kasarsarita. Ngem ne, tay kunakon, Auntie. Annadanyo dagiti makigaygayyem kadakayo iti Facebook. Ay, wen gayam, Auntie. Umadanin ti kasangayyo. Masapul nga agselebrartayo. Sigurado nga agipatulod iti gastusenyo dagiti annakyo. Saan a masapul dayta. Isu pay a gastos. Ha? Idi met kunayo a patulodandakayo da insan iti pagsaganayo. Apay nga diyo metten kayat agselebrar? Ay, makitanto. Mabayag pay met dayta. Saanmo pay a pakaribukan dayta a banag. O, sige ngarud, Auntie. Ala ta innak aglaban tapno masapaak met a makaluto inton madamdama. Urayek manen ti awag ni sweetheart-ko a Clint. Kumusta ngata metten? Sa pay kunana a madi ti riknana idi immawag idi rabii. Ay na, kaasi met. Sa pay awan ti mangasikaso kenkuana iti lugarda. Kunak Saanto met nga umay laengen ditoy Pilipinas, ta addaak a mangtaming kenkuana no kasta nga adda rikriknaenna. Ay, adda ita, umaw-awagen. Hello, sweetheart. Hello, Connie, my love. Oh, why your voice like that? You are sick again? Yes, my love. I'm here in the hospital right now. I'm confined. Ay na, ay, kaasika met. How can I help you, sweetheart? I don't know if my money is enough to pay my bill here in the hospital. So please help me, my love. Okay, okay. I will send again money to you. Don't worry, my sweetheart. I will go early tomorrow, okay? Oh, thank you, my love. I love you so much. I love you too, Clint, sweetheart. Apay ngay, saan met nga immawag idi rabii ni Clint, my sweetheart? Napuyatanak pay a nangur-uray iti awagna. Ay, amangan no anian ti napasamak kenkuana. Makaruar ngatan idiay ospital. Ay, Apo, dimo koma baybay-an ni Clint ta kaasi met. Ay, urayekto manen no rabii ti awagna. No saan a makaawag, siakto lattan ti umawag kenkuana. Lala! Lala! Ayanmo? Lala! Addaak ditoy kusina, Auntie. Apay aya? Ay, umayka ditoy. Ta adda damagek kenka. Apay aya, Auntie? Kaslakay la maur-uraman. Kitaem man toy cellphone-ko. Apay ngay a diak metten maawagan ti gayyemko? Naan, kitaek man, Auntie. Unayen. Kunak la ketdi no ania ti napasamak kadakayo. Aha. Ha? Kasano a maawaganyo ti ibagbagayo a gayyemyo ket ne, naka-block-kayo metten? Ania a naka-block? Kayatna a sawen, pulos a diyon makontak daytoy a Facebook friend-yo. Saanyon a ma-video call, Auntie. Ngamin, inikkatnakayon a gayyemna iti Facebook. Ania? Ay, saan a mabalin. Kasanon ngay ti kuartak? Ha? Kuna ni Clint nga awagannak apaman a maawatna ti impatulodko a kuarta, ta bayadannanto met laeng. Sino a Clint, Auntie? Nobiok ni Clint. Kunana nga umayto kano ditoy Pilipinas. Ania? Ay na, Auntie Connie. Na-scam-kayon a. Daytoy laengen panangi-block-na kadakayo, kayatna a sawen, diyon makasarita pay iti kaanoman. Ania? Ay na, ay, sapay kaipatpatulodko iti 30 mil iti kalman. Ha? Isu koma daydiay ti aramatek inton agkasangayak, ngem impabulodko pay laeng kenkuana. Ay sus, por Dios, por santo. Daytoy ti ibagbagak kadakayo, Auntie. Isu met la gayam a kanayonkayo a rummuar, ha? Ta patpatulodanyo met gayam iti kuarta diay ibagbagayo a boyfriend-yo. Ay na, saan laeng a daydiay a gatad ti naitedko kenkuana. Ha? Kunana met ngamin nga umayto ditoy Pilipinas. Ay na, kababain pay ketdin kadagiti annakko a nangited kaniak iti daydiay a gatad. Ay, unayen dayta a nasnastrek-yo, Auntie. Ania ngay ngarud ita? Uray ania pay ti aramidenyo, diyon masubbot pay daydiay a gatad, ta in-block-nakayon. Isu a ti kasayaatan, diyon panunoten pay daydiay, Auntie. Ti iseksekyo laengen iti utekyo, adda tinulonganyo nga agkasapulan unay. Ay. Ngem pangngaasiyo ta agannadkayon wen. Saankayo a basta agtaleklatan iti diyo pay am-ammo ken kangrunaanna iti tao a diyo met makitkita no agsarsaritakayo. Ay na, ay, unay daydiay a tao. Manggagaddeo met gayam. Awanan bain. Di pay la ket agkurang ti singitna. Ha? Awanan bain a Clint. Awanan bain! Kasta unay a sakit ti nakem ni Auntie iti napasamak kenkuana, Manang Emmy. Diak ammo nga adda gayam ilimlimedna kaniak. Nakasaritana metten dagiti annakna, ket kasta unay a bainna kadakuada. Manipud met idin, diakon nakita nga inusar pay ni Auntie ti cellphone-na. Mausarmi laengen no awaganna dagiti annakna wenno dagiti annakna ti umawag kenkuana. Agtaltalinaedak latta met iti sidong ti panginaek agingga ita. Ket no kasano ti panangasikasok kenkuana idi dina pay naam-ammo ti nangi-scam kenkuana, doble pay itan ta diakon kayat a maulit ti napasamak. Ta amanganto ketdi no kunaen dagiti kakasinsinko a baybay-ak ti inada. Sapay koma ta nakaipaay iti adal ti innak insalaysay. Toy pagayammo, Lala. Pagayamko a Lala, medyo maray-awak man iti daytoy nga inka insalaysay. Ngem iti sabali a bangir, maasianak met iti panginaem gapu iti pananglokoda kenkuana. Saan laeng nga isu ti nakapasamakan ti kastoy no di ket adudan a na-scam. Isu a husto laeng ti ar-aramidem ita a doble gaget ti panangbantaymo kenkuana, agsipud ta adu ti wagas dagiti mananggundaway a tattao tapno makaallilawda laeng. Anusam ngarud a bayabayen ti panginaem, ta sika ket ngarud ti adda iti sibayna. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo iti programatayo. Dagiti tugon iti dana ti biag.